Кырачааннар, үтүө күнүнэн! Дьэрэ оҕолор, ытык кинигэбититтэн эмиэ кэс тылбытын истэбит уонна үтүктэбит. Бу сырыыга оҕолор хараххытыгар айылҕаны көрөн туруҥ. Тоҕо диэтэххэ, сааспыт саамай кэрэ кэмэ кэллэ. Туох баар барыта тыллар, тиллэр, чыычаах бөҕө саҥата, кэҕэ этиэҕэ. Ол кэмҥэ эһиги үөрэххитин бүтэрэн, оскуолаттан дьэ хонньукугутугар барыаххыт. Онно сыһыаннаах этэбит. Айылҕаны хайдах харыстыырга. Эһиги билээт де оҕолор, аньыы диэн этиллэри киһи оҥоруо уохтаах диэн. Дэрэ, ыам ыйа, айылҕа сыһыан. Оту-маһы мээнэ алдьатар аньыы. Чыычаах уйатын тыытар аньыы. Күөлгэ, үрэххэ кири быраҕар аньыы. Айылҕа сылдьан сыыһы, тобоҕу хомуйбат аньыы. Айылҕа сылдьан уотунан оонньуур аньыы. Ойуурга сылдьан мээнэ айдаарар аньыы. Сир кырсын мээнэ алдьатар аньыы. Оҕолор, иһиттигит тидэти айылҕаҕа хайдах курдук биһиги сыһыаннаһыахтаахпытый? Аны иитиэх кылга сыһыан. Оҕолор, эйиэхэ дьиэҕитигэр куоска, ыт, ынах, сылгы, ханнык эрэ дьиэҕэ иитэр кыыллаах буолуохтаах. Оннук кыыллаах оҕолор дьэ маны өйдөөн кэбиһиҥ. Кыылга үчүгэйдик сыһыаннастахха, кыыл киһиэхэ үчүгэйдик үөрүүнү-көтүүнү аҕалар. Иитиэх кыылга сыһыан. Иитиэх кыылы кырбыыр аньыы. Иитиэх кыылы сирэйгэ охсор аньыы. Иитиэх кыылы кэмигэр аһаппат аньыы. Иитиэх кыылы үлбүрүйэр аньыы. Иитиэх кыылы ыраастаабат аньыы. Иитиэх кыылы дьээбэлиир аньыы. Иитиэх кыылы көрүүтэ-истиитэ суох хаалларар аньыы. Дом.